MC okera ward elietaliane ne kerangweti Diegas yone chama ya UPA awa sende deputy secretary general ase chama yo ekora uno mugabano itamos nyayibo nchenda idente yabega aso byawo monene agatobora i20p twabera barai nainde tokora abantu baminto banyamirigas egento murato sabera abantu baminto no bomo oseno goetana kitota etorigi obomo abaminto baro sangi baburukanie segi egere basangeria ase bagosoera twara ikaransira nainde twara igure omosene toitorika korandio omorembe ere ne chifaili yago chona gutusa torendere chifaili obuno morembe ekero bintu bire bobe eto ikaransa nyomba twakwana toibwana asande gusabero yo minagwe ngoregero ete abute konyarekana sachinde go konyerema kwale mentambe go senke enke yona na bura soimi yoni nda edente byo yo mintu seneta nera sakali kakiti gari menke igesa uri round ye toise como buatera na bodora mosoye ngori yari manonye kere ntambe yari bugaga soye garasa ginere na bakuramba ali asoke gusamutache asoke egendo kenda abantu baminto diuki okwandra awe ominto kuru ODM naba bara imbaro senetari ime engokona ali ime ogende ori osero no ali ime igotari nganto buati shares liro bano ali ime uno mo treasurer okorire gasinga kionse kakine ndondori sabeti kero ODM eko bago waziri twasoka firi ndori sabeti nsachinde tikatuwe akere sabu uno mo gusi ninje nkwane royo minto di ukngora morente UPA to babange to bageni bune chama teko babuye egere pigipigi neri tunda karori agundire pigipigi na to tumia tanyikia ari tutugute egere pigipigi na gusuka bo chama ebinyoro wetani mono abantu baminto banyamaiya ninda etente ebe pole kiagere kerenga kingote na nyamaiya igonko nyoro yo minto mumuro minto rarete enaro mugaka gatene na ranga mondo nko iborari akayiboro mumuro mubwe kaine enga kiye nyamaiya embe gache kabaka ninda etembare mingo mugaka nyaribo no are na inu no mo MCA onyamaiya amono yo minto cheri abakobwaterana korende ngori esiri mingo bugere abantu baminto osie makayibora abamura oyo makagenda oyo ndaga tigara naro mwarenge bwancha senkoro yo bwancha motigere familia eri ekorege ndo kiabo ne mwana babwata no bwamaro balenga bagosabere familia eri buye oyo minto Chris injwango gocha naye bakorore kieni gose naye no teme no ngombe gochichiro nabura sangido kwanero omonto ri mama gose bono injwanga naye bwete tena bura sanginyaro ke